Roh pih nyang teukeubah, ngon jaroe dua ureueng keunoe ngon dada lapang. Alhamdulillah, nyan lagèe nyan nyang beutôi. Taloe binéh glé teukeubah cuteuk nyan tapeula bungong nyoe lalu ki gunong lam timah meuria. Sigohlom teungku lé idin tamong jalur teumanyong lé dua kreh haba. Hana masalah, dan mupeue krek pun tanyong aju parot-parot kana kamoe lé idin. Meunyoe ka idin nyoe balon teumanyong di lôn keusoe bungong rumoh nyoe bacut ulôn calitra. Nyoe bungong mangat pèe kamoe rumoh nyoe teungku hana bèe bohong peurakan musom teungku dalam istana. Bènaan kumbang salalang linang beusaboh sidom teungku hana jitika. Nyang bak peureudèe jicong bèe mantong nyang keuban bungong kamoe rumoh nyoe gèt that meujaga. Kamoe nyang teumita nyang lagèe nyan. Meunyoe bidang agama aneuk lôn tuan teungku bèk teungku bimbang, nyoe luwa ngon dalam aneuk lôn tuan teungku ileumèe kana. Maupun ileumèe donya ataupun ileumèe Tuhan, si awai nyan teungku seuli dilèe geuyue jak mita. Tamat sikula jinoe aneuk lôn tuan teungku kana jabatan, nyoe ibu bidan jinoe di ganyang nyang pat bak puskesmas. Oh, meunan. Oh, beutôi that nyang mita. Cuman oh beungoh-beungoh teungku mak geuto nyoe watèe can uroe teungku keumangan capa. Pakon meugita lé keunoe lito barô neupo kali gubernur nyang bidang agama. Jadi oh noe dilèe bak kamoe dan pulang keu gurèe di pihak blah jamèe teungku. Kru seumangat, alhamdulillah, memang pertanyaan teungku paneuk. Tapi lagèe listrik 220 volt. Tegangan tinggi. Memang secara adat istiadat nyoe lagèe nyan. Meunan nyoe bah lé beutôi tu. Nyan bèk lé that pih. Aneuk lé putroe teungku dicong bak panjoe. Pakon teungoh cat uroe lagèe nyoe jiboh buet luwa. Nyoe lôn deungoe ujong ka teungku ngeungkat urang ka teungku gila. Pakon teungku kalaén bagoe lôn deungoe jarang mapa. Dan jak peuriksa sih ada bagoe, lôn pikir nyoe kamoe nyoe urang buta agama. Abéh jimeununtut lé ureueng nyoe rata jeuet sagoe sampoe 'oh dudoe nan droe. Ho ulaboh tuboh troh ka madua. Jak jok peue lom pesantren nyan ho wara kulo, dudoe jiwoe nan droe. Ho ka malanga. Bak Abu Kuta Krueng reukai jak meurunoe, mungken nyoe kamoe nyoe buta agama. Dudoe lôn tuan peunikah, awai lé jak meurunoe. Seubab kawén nyoe muphom kamoe ulèe glé ka geupura-pura nyoe lakèe meu'ah. Muphom jak tanyai kamoe. Oh, lagèe nyan. Kiban cit teuma. Nyoe ka ilham nyoe tu. Lam krueng ho sukon hai teungku di meudik singka, krueng arah kundo teungku di meudik buya. Teungku bèk beungèh keu lôn nyoe nyang lôn tanyong nyoe lôn bah rumoh tangga. Adat beumuphom, hukôm beumuho sabab keu nyoe na peugah kon pura-pura keu nyoe. Memang beutôi. Taloe binéh glé hai teungku jinoe tapula mamplam, nyan taloe binéh blang jih tapula reuti. Bèk-bèk u beungèh teungoh bupu kau blang, buyong salahan teungoh keunong lé teupeu. Ih, ka aja. Watèe soe-soe laén teungoh peduli bintang, watèe soe-soe agam nyang mupat peuduek. Nyoe kamoe pat jihuköm meureusa mandum pertanyaan teungoh kamoe pat peuduek. Kamoe ulèe glé gèt akai meuhana lagèe nyan. Lagèe nyan teungku. Buleuen 15 lom cahya geumilang nyan meuhambo bintang lom maté gob donya. Teuma segala ileumèe na peugah bunoe jih cit ka bèk jingga prai. Toh Al-Quran nyan ka jigeuboh mana? Katanya ngetik pun susah. Bah jigeuboh mana Al-Quran nyan pitulung palang roh bah lé dua. Bèk jilupo keunoe rumoh nyoe keu peukeureutan. Bèk jiidam keunoe rumoh nyoe teungku keu bungong jeumpa. Di kamoe nyang nan mantong teungku. Paneuk-paneuk that lagoe tapi mutang barang. Dudoe di Aceh teungku ujeuen di Padang, bicah geulumbang nan doh. Ho Pulo Jawa. Nyoe ka jungkat ujong lom gila urang, kai jimè pangsa doro nyoe na pada teumpa. Nyang sigala ileumèe ni lom keu jipaham ayat Al-Quran lam peulai droe jeuet mana. Pakon? Pemuda kampung nyoe kamoe hana deungoe mandum jipeu. Jadi teungku linto tu hubungan nyoe jih geubeuet. Nyan nyang penting that. Pikir kamoe ulèe glé deungoe droe nyoe. Kadang-kadang nanggroe keunoe. Meunyoe teungku muphom ayat Al-Quran lôn tuan jih rata pesantren sigoe cit nyang baca. Beuthat dan malém lagèe nyoe tapi tem timang. Aneuk lôn tuan teungku muphom agama. Abéh geupubloe lé ureueng nyoe jameun tanoh-tanoh blang, ileumèe Tuhan geujak mita. Peue geujak beuet nan doh. Ho nanggroe Pakistan. Maju that. Jiwoe di sinan baru thôn 2012 baru sa dibalek di Arabia. Di Arab baru kali ni. Nyan keunan haba lôn kalau tanyong ikeu lôn. Ijak kuliah lom nanggroe Jerman, jiwoe di sinan nanggroe Kanada, ya tak betul lôn lupa. Di nanggroe Jepang. Jiwoe di sinan baru jih, ha, walu kala. Atau walu kala baru geujok jabatan nyan luwa ngon dalam meunurot tuan ileumèe kana. Bin han beutôi balan tuan. Nyang ka iwoe keunoe, ci nunang gaga keunoe bak meuseujid raya. Teuma kita-kita boleh aboh empang, neu uji ipa mai ibu mana. Nyang ibu nau ma kita lapan di Quran, neu ulôn tanyong. Tamat alif ba ke nyoe deh. Tamat tu. Tamat. Nah, nyang keumah tu kubek macam-macam, kangen droe lawan lôn nyoe apa, bumbung tu. Nyoe ka icah lôn nyoe. Reudôk di Aceh, Teungku, ujeuen di Padang, Kuala Simpang, di Raya. Sanyoe neupeugah aneuk Teungku bah pendidikan ka masa boh nyan elemen nyang mita keunoe. Beutôi. Ka pernah na jok beuet nanggroe Pakistan, óh lheueh di banyan lheueh neupeugah nanggroe Belanda. Hantom meudeungoe di kampung-kampung nyoe rukun jabeue keunan sabab nanggroe nyan meuteupeu lé Amerika. Hana muphom lagèe nyan. Peue iwoe keu lambeh awak tanyoe. Na kamoe nyang peuet keunoe u Sawang, tapi kon sinan di Hau Samalanga. Nyang keuji pai soh-soh teungoh nyang timoh lam naleueng, nyang pada kleueng-kleueng timoh lam payang. Nyang lagèe nyan neupeugah keudè kamoe nyan, teuntu barô jadi nyang beutôi, boleh geureuheueng sinan. Oh, meunan. Nyan dasar. Hana peugidang keunoe mandum nyoe, boleh suruh meunan sampoe poh 2. Meuri ija ureueng keunoe rumoh nyoe teungku jeuet jadi, meuri ureueng teungku rumoh nyoe jeuet droe neupeugah. Nyang meupiléh tika kamoe rumoh nyoe hana teuntèe sabe ruweueng, nyang meupiléh ureueng kamoe rumoh nyoe hana teuntèe taat keu agama. Maka kamoe nyoe hana peraturan. Memang seolah-olah kamoe lé agama ureueng nyoe na. Hai kon teungku. Kon cit. Jadi nyan pih kon, jih pih kon nyang toh nyang nyoe. Gunong Gré Rawa teungku seureuba buleuen makanan bayeuen boh kayèe rimba. Lôn ikai kaôi ngon linto sampoe ngon beuklam ideh di ulèe glé paleuet lôn linto beuék meuteumé uroe nyoe hinoe ureueng seumapa. Meutuwah babah na ubé lôn kheun, meutuwah buleuen hana payah mita. Rimba lôn arôn gunong meulinteung peureupet jameun kalawan lôn mita. Nibak uroe nyoe nyoe ki mantong pasi nyoe baru lôn teumé sang cukôp useueng lé ureueng seumapa ka nyoe. Lôn lakèe meu'ah meunyoe dum teungku ka lambat useueng lôn turi ureueng lôn nyang kana nama. Meugah seumapa di Aceh Utara jameun nèk Rachid Bireuen jiteuh lé ureueng meusaboh donya. Thôn 2003 geuhnyan jaweueng Tuhan tueng nèk Rachid Bireuen peulikot donya. Oh ban hana lé nèk Rachid Bireuen nyang tinggai pat alam mantong ureueng seumapa ban teukarak abéh. Aneuk manok bak teungku di Nanggroe Bireuen manok ka useueng mulod lam kuta. Lôn harap rombongan linto lôn saba siat nyoe hana seuuem. Bak ulôn punyueng nyoe lawan bit teuga. Nyang meunyoe gobnyan pak teuntèe ulôn teuk leubeh ngon kureueng lambat neuplueng-plueng beu neusaba. Nyoe tajak u Cot Goh Banda Aceh beutroh u Pieng. Tajak u Leupung Raja Lam Hok na. Meuka bitah pèk deungon sakét lam tuneung bansa ureueng jeuet tanyong pat. Pasti hana saba. Padum krek ija kamoe ulèe glé peunah kamoe jak diyueb. Padum droe ureueng meutuah bak rumoh nyoe peunah lôn jak meutra. Keu neueu linto keudeh neungieng. Nyang geulai khem sineuk keu tari, ya. Nyan umpama ija palikat ulôn ba keunoe ulôn jeuet diyueb. Kon ija meuteumé lam guni monja, kan? Barang pilihan nyang ba keunoe. Meunyoe tajak u Gayo, di Kuta Wara Bireuen, tajak u Bayeuen, u Sungai Raya. Meunyoe até ka teupah, ai teupeuteueng, geutem yurah ueng nyoe tanyoe dua, kan? Tapi hana bikila mana ringin petang teumu dengan nyang ba. Di Banda Aceh lam cap peuleueng cap sikureueng lam jaroe raja. Jak bak batèe labang meungokeun peue nyang ka lôn kheun cara adat uroe nyoe lé lôn duka. Meunyoe linto uroe nyoe ka toh leupah bibia leutu. Lé nyang ka tagun dari beuklam keu thon ba. Bah inan bagi yue keurayu lakèe di linto jangan. Nyan, nyan nyang bèk. Nyan kalam baru lôn geutak lôn nak puwoe ka bèk bahwa kamoe leutu. Ie di laôt surot ngon paseung keudidi madeueng bak tunjang bangka. Langkah raseuki mawöt peuteumon. Atra nyan mandum Allah Taala hana geujok bak manusia. Meunyoe linto ureueng nyang ka toh leupah bibia leutu, laén na teumon mita lam sa keujeuet, dan mita laén. Nam reupok nyang putéh nyang itam galeueng. Meunyoe gadis lagèe nyan itu, dari janda. Kon dek pura-pura, ya, kon pipi. Teuka aneuk kana sikureueng, kamoe ureueng beumalem beuitong cara. Seunampang Cina beudé lé larah keudeh katah deungon nyang lôn kling. Sumpah dua deka lawi, janji dua deka leupah. Meunyoe bit neuubah, meunyoe ureueng gaki puteh. Manyang meuhalak beucak geurutai seulurôh nyang lhèe tinggai budaya. Nyan teuh teuritôh taboh teurimai. Asai bèk malèe deungon ureueng tuha. Leubeh gèt maté kamoe ulèe glé daripada malèe. Nyoe amanah gurèe nibak MAA. Muphom beutôi lah. Rupanya teungku di belakang peugah pusing-pusing, kapai wajib krim dan ring dua. Di kamoe empat dara baru ni batam sem-sem, nyan teungku ka gigé lu kahu. Nyoe ilham. Ilham tu nyan, nyoe teungku. Jadi nyoe ka meunan teungku bèk sampai brat that icah nyoe. Jadi ka peusit mono acara seumapa bèk panyang that lé. Icah lu hana teungku cuma ilham tu. Jadi meunyoe ka meunan teungku, uroe nyoe aneuk teungku aneuk kamoe dan aneuk kamoe aneuk teungku, aneuk teungku aneuk kamoe dan aneuk kamoe aneuk teungku. Lanjut aneuk kamoe, ya, aneuk kamoe. Jadi karena aneuk nyang meupikan atau rumah tangga, jadi uroe nyoe payah tabi nasihat kehidupan dalam rumah tangga. Ai jeuet neubi nasihat tapi lôn deungoe nyang beutôi. Gampông Bintang Hu aneuk ipi 'oh mugreb, meriah udeb aneuk timoh meutaloe. Meurumoh tangga aneuk nyang gata bandua aneuk ingat beuseb-seb, nyoe keuh riwah udeb aneuk bandum bagi geutanyoe. Bèk bak geumayang singoh meurang ngon kulét, 'oh geumeuting nyang luka ngon asoe. Bèk jikôb aneuk diseumayang 'oh watèe mugreb, nyan digata bèk rab tem aneuk rata jeuet sagoe. Seumayang limong aneuk singoh taudeb, 'oh watèe teupet singoh pangkai tanyoe. Yoh mantong muda aneuk gata bandua, useuha aneuk beuseb, peuleueh meuratéb aneuk lheueh peujoe. Meunyoe ka maté bandum geutanyoe hana lé udeb, barô na bangké jihok 'oh uroe dudoe. Nyoe ingat akurat, oh dara barô, nyoe lagèe mantong aneuk dalam agama. Wajéb takhadam gata aneuk keu teungku lakoe, nyoe malam uroe gata aneuk ka hana beda. Nyan muka beureumeh bèk peubeungèh droe, bèk hana pupu teupeue lé mata. Bèk bacut teulat aneuk keu dipuwoe, bak deungon sabab nyoe gata tapeudong dawa. Harta nyang kana aneuk beutapeutimang supaya seunang gata udép lam keuluwarga. Watèe woe lakoe aneuk beuna salaman, ka hai meunan aneuk seunyuman beuna. Supaya aneuk meurasa seunang watèe ditandang teuh ayah ngon poma. Até nyang susah geutanyoe geulisah hambat, oh kana meunan aneuk tanyoe bahgia. Rhot nibong panté bidari, meureunam dewi deungon singoh lampôh ma. Benteng sinoe tameudawa-dawi sah hana gadôh gob pandang rupa. Jadi dua aneuk nyoe lôn reukasah suami isteri, tam khanduri lé paroh sendiri nyoe geupeugah pesta. Ubé na sinoe nyoe jeuet taloe wali, dagam na jinoe pih hana lé dawa. Kru seumangat, alhamdulillah, secara adat istiadat geutanyoe baru resmi geuteurimong, cuma penjemputan gohlom. Jadi, jinoe tapeugét serah terima penjemputan linto barô secara adat istiadat Aceh nyang ka berlaku di Aceh Darussalam. Pintoe ka teuhah nyan ibu, ka jeuet beudôh droe bèk neuprotes lé likot. Payong ka keumang, peusilakan po linto barô tamong istana. Nyan ibu peugah pé bèk lé neungieng likot droe, aneuk batée kana lampuan, nyoe pat lawan. Jatuh rombongan nyoe pat luwa. Peunukaran batée ranup dalam arti kata, tamu geutanyoe rot linto barô ka geuteurimong. Ya. Neupi jalan, dara barô menjemput suami. Jadi, ureueng inong wajéb jak tueng lakoe. Ya. Ya, salam. Ya. Kemudian, dara barô rot wie linto blah rot uneun. Balek na. Balek. Blah rot wie, blah rot uneun, blah rot uneun. Nyan rumoh uneun. Ya, lagèe nyan. Dan neubi jalan. Po linto barô jinoe tamong u dalam. Tanyoe bak Tuhan mandum tamohon doa. Tameuseulaweuet keu Muhammadan pangulèe alam Rasul Mustafa, ya. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammad wa